Куянтау авылында ябай укытучысы, үз эшенең остаһы, бар күңелен һалып балалар менән эшләгән спорт тренеры, аз гына гомере эсендә авылдашларының абруен казанган Ирек Ишниязов истәлегенә волейбол буенча ярыштар үткәрелде. Ошуга тиклем район кимәлендә узган был сараларны быел авыл халкы үзе оештырды. Ирек Ишниязов Куянтау авылында тыуып үсеп, артабанғы тормышын, хезмәт юлын тыуган авылы менән бәйләй. Куянтау мәктәбендә 15 ел эшләү дәверендә ул бик көчле волейбол командаһы төҙөй. Улар район, республика кимәлендә үткәрелгән барлык ярыштарда катнашып, алдыңғылыҡты бирмәй. Бөгөн дә тренер һалган традиция юҡҡа сыҡмаған. Мәктәптә волейбол секцияһы бар һәм ул быуындар бәйләнешен һаҡлай. Куянтау авылы халҡы үҙҙәренең яратҡан уҡытыусыларының иҫтәлегенә район күләмендә волейбол ярышы ойошторҙо. Был ярышта Баймаҡ ветерандары командаһы, Өфө Яғыулыҡ энергетика колледжының Баймаҡ филиалы студенттары командаһы, Куянтау, Ишмырҙа, Ниғәмәт, беренсе эткол зонаһының физкультура уҡытыусыларының йыйылма командалары ҡатнашты. Үҙем физкультура уҡытыусыһы булараҡ, мин уның алып барған тренировкаларын ҡарай торғайным, алып барған дәрестәрен ҡарай торғайным, ҡыҙыҡ итеп тренировкалар үткәрә торғайным, ҡыҙыҡ итеп дәрестәр үткәрә торғайным. Нимәне ныҡ итеп әйткем килә, аның егетләре волейбол төрөнән бик көслө булдылар. Бөтә район буйлап йөрөй торғайнылар, республикала сығып йөрөй торғайнылар. Һәр ваҡыт малайлар да үҙенә ныҡ итеп йәлеп итә торғайны. Нисә ҡарама кискеһен, төштән һуң спортзал һәр ваҡыт асып, эшләп тора торғайны. Его жизнь трагически оборвалась в 39 лет, но за этот короткий период жизни он всю свою жизнь отдал именно развитию спорта на селе. В этом году ему исполнилось бы 50 лет, и, к сожалению, 11 лет, как нет его рядом с нами. Но мы его вспоминаем с большой теплотой и с большим уважением относимся к его памяти, к его родным и близким. Ҡасандыр волейбол секцияһына йөрөгән малайҙарҙың күбеһе остаздарының юлын һайлап физкультура уҡытыусы һөнәрен һайлаган. Ысын педагог, үҙ эшенең оҫтаһы, балалар, хеҙмәттәштәре араһында абруйлы булған Ирек Ишниязовты әүҙем, кешелекле булыуы менән дә иҫкә алалар. Беҙҙең тәжрибә хужалығында бик көслө генә бейеү ансамбле бар ине. Ләйсән ансамблендә беҙ бергә бейенек һәм һәр ваҡыт парлы бейеүҙәрҙә мин уның менән бейей торғайным. Ул күңеле менән бик алсаҡ булды, йөҙөнән йылмайыу китмәне, ихлас кеше булды. Шуға ла бик балалар да, ауыл халҡы ла бик яраттылар. Волейбол ярышы үҙенең тәү маҡсатына иреште. Ул бик күп спорт һөйөүселәрен берләштереп, ауыл кимәлендә матур байрам яһаны. Көн дауамында барған көсөргәнешле ярышта Баймаҡ ҡалаһының ветерандар командаһы беренсе, Өфө Яғыулыҡ энергетика колледжының Баймаҡ филиалы икенсе, Куянтау командаһына өсөнсө урын бирелде. Раушания Рәхимова, Рим Янтурин, Яңылыҡтар.